2022-мӗш ҫулта хӑш общество вырӑнне тирпейлессине халӑх хӑй палӑртӗ. Ҫӗршыври онлайн-сасӑлав Раҫҫей Федерацийӗн Строительство министерстви хатӗрленӗ ятарлӑ платформӑра иртет. Унта мӗнле майпа хутшӑнмаллине волонтерсем ӑнлантарса пама хатӗр. Хӑтлӑ хула таврашӗ федераци программипе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре пурӗ 30 общество вырӑнне йӗркене кӗртме палӑртнӑ. 30 уҫлӑхпа пӗр картише хӑтлӑлатма 338 миллион тенкӗ ытла уйӑрӗҫ. Шупашкарти «Салют» культура ҫурчӗ умӗнчи сквера тата Юманкати парка ҫӗнетме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн 30-мӗшӗччен пыракан сасӑлава 25 муниципалитетра пурӑнакансем хутшӑнӗҫ. Ку ӗҫе пурнӑҫлама республика ҫыннисене 700 яхӑн волонтер пулӑшӗ. Сасӑлав иртекен хулапа районсенче халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче пулӗҫ вӗсем. Ӑнлантарса панисӗр пуҫне ку е вӑл дизайн-проектшӑн вырӑнтах сасӑлама пулӑшӗҫ. Ку тӗллевпе ыркӑмӑллӑх ӗҫне хутшӑнакансене планшетсем валеҫсе парӗҫ. Маларах волонтерсен онлайн мелӗпе вӗрентӳ урокӗсене итлемелле. Унтан тест ыйтӑвӗсене хуравламалла. Сертификат илекенсене ҫеҫ ҫак ӗҫе хутшӑнма ирӗк парӗҫ. Ҫавӑн пекех хастарсене ятарлӑ тумтирпе тивӗҫтерӗҫ. Общество ӗҫне хутшӑннишӗн кунта пуҫтарӑннисене, паллах, укҫа тӳлемеҫҫӗ. Ҫапах та вӗсене ку пӗрре те пӑшӑрхантармасть. Ыркӑмӑллӑх ӗҫӗ чунпа пуянланма пулӑшать теҫҫӗ вӗсем. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Отяков.